Ndakulandira nokondedwa ku video imeneyi ine neneli wa Ambuye Prophet Ian Ntaba kutumikira ku chiwumiko otchedwa The Will of God Ministries. Ndipo video imeneyi ndayijambula ndi cholinga chokuti ndikuoneseni zomwe amayi achikulire achita kulilongwe. Amayi achikulire achita kulilongwe. Amayi amenewa ndi Mkhristo ndithu. Nde zulo pa 20 December 2024 ananditumizira video yoonesa zomwe iwo anachita. Nde video imeneyi ndiyokuti ndilumikiza ndi video mukuonerayi ndingonena kuti muonera kusogoloko. Ndikatha ku introduction iyi ndika video imeneyi yomwe amayi ananditumizira muonera. Koma nkhani ndiyokuti zomwe amayiwa akuchita mu video imeneyi ndi ndendende zomwe mawu a Mulungu amanena. Ndiye ndikusiyani muonereka video iyi, mukaonera video imeneyi ndeno ndibwerano ndi mawu a Mulungu kuti ndikutanthauzireni kuzera mawu a Mulungu zomwe mayi amenewa achita, kuti kodi mayi amenewa achita choyenera ndi zomwe Mulungu amafuna kapena angochita za mmutu mwawo. Nde ndifuna kuti ndikusimikizireni kuti ndithu mayi amenewa achita zomwe mawu a Mulungu amanena, ndipo ndi chiphunzitso chopita kwa azimayi onse kapena atsikana onse kapena titi azimayi omwenso ali ndi ana, ndiye kuti akutenga uthenga umene m'malo mwa ana awo. Ndiye ananditumizira message yomwe anati ndiwerenge before kuyika video imeneyi. Ndiye ndiwerenga ndendende mmene anayilembera, sindichosera sindionjezera. Akuti, after the Holy Spirit convicted me not be wearing wig and makeup, ndinangosiya wearing them. Koma I left the wigs for 1 year without disposing them. So last week the Holy Spirit convicted me again why I'm still keeping the wigs. Today I have made the decision to do God's will. All the glory be to God. Amen. Muchichewa akunena kuti Mzimu Woyera anawadzudzula ndithu kuti asamavale mawigi komanso asamapange apply makeup kuziphoda ku nkhope. Nde zimenezi zitachitika anasiya koma mawigi amenewa anawasunga kwa chaka chimodzi osawataya. Nde wiki yapita Sabata yapita Mzimu Woyera anawadzudzulaso kuti kodi chifukwa chani mukusungabe mawigi amenewa. Ndiye pa chifukwa chimenecho dzulo limene pa 20 December 2024 anapangano choyenera chifuniro cha Mulungu Atate wamphamvu zonse. Ndiye video imene ikubwera kusogoloko taonerani ndipo tamverani kenako ndibweranso. Amen. My favorite. My favorite. For the sake of Jesus Christ. Yesu alikulugire nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera. Koma lero ndazindikira kuti ndi machimwa ngati kumuuza Mulungu kunena kuti simunandilenge bwino. Lero ndazindikira kuchimwa kwanga. Ambuye Yesu mundikhululukire pamene ndikuotcha izi chilichonse chimene chinabwera pa moyo wanga, wana anga, zidzukulu zanga, mtundu wanga, chifukwa chakuvala mawivi amene kaya ndi matenda, minyama, masoka, zonse zikunyekesedwa ndi moto wa Mzimu Woyera. Ziwonongedwe ndi moto wa Mzimu Woyera. Zinyekesedwe ndi moto wa Mzimu Woyera. China chilichonse chimene chinawononga moyo wanga kudzera pa mawivi amenewo, moto ulengeza moto wa Mzimu Woyera, moto wa Mzimu Woyera, moto wa Mzimu Woyera. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Ndikhulupirira kuti mwaonera video imeneyi yomwe yangotha kumene, ndipo video imene mukaonesesa munaona kuti amayi omwe ananditumizira video imeneyi amaotcha mawig. Ndiyeno ndikufuna ndikutanthauzireni zomwe zimachitika zikuzera malemba mawu a Mulungu. Choyambirire muziwe ichi, pali zinthu zodesedwa kapena zinthu zoyipa kapena zinthu za uchimo. Zinthu zimenezozo simuyenera kukhala nazo pathupi panu kapena kusunga
pathupi panu kapena kusunga mnyumba mwanu kapena kusunga ku nyumba kwanu kapena titi kusunga ku chipinda kwanu kapena kusunga ku office kwanu. Zinthu zodesedwazi, zinthu zoyipa zimenezi za usatana, za uchimo, zinthu zimenezi zili ndi ma consequences ake iniyo mukamapitiriza kuzisunga. Mumapanga attract ma demons kubwera mnyumba mwanu kapena ku chipinda kwanu kapena ku office kwanu. Ma demons amakhala ndi legal right, amakhala ndi tinene kuti ufulu osati ufulu koma umwini, ndipo umwini umenewo omwe ali nawo pa chinthu chimene chichi choyipa chodesedwa cha uchimo umapangisa ma demons aja ziwanda kuti zizibwera zizisatira chinthu chawo. Ndengati chili mnyumba pa sitting room chibwera ku sitting room, chili ku chipinda chibwera ku chipinda, chili ku office chibwera ku office, chili pathupi panu chibweranso pathupi panu. Ndiye kuti ma demons aja ziwanda zija zimakusatirani chifukwa mwavala ma wig, mwavala ma weave, mwavala ndolo, mwavala mphete, mwavala ma high heels, mwavala ma mini skirt, mwavala ma trousers. Ndithudi ndingokuthandizani podziwa malemba omwe akufotokoza zimenezi za zinthu zodesedwa. Chivumbulutso 21:27 akuti ndipo simudzalowa konse momwemo kanthu kalikonse kosapatulidwa, ndipo simudzalowa konse momwemo kanthu kalikonse kosapatulidwa, kanthu kalikonse kosapatulidwa. Ndiye mawigi, ma cosmetics awa zoziphoderaphoderazi izi, ma high heel, ma trouser achizimayi, ma miniskirt, ma cycle, zonsezo ndi zinthu zodesedwa zosapatulidwa ndi zomwe Chivumbulutso 21:27 ikufotokoza. Ndiyeno mayi awawa anachita chinthu choyenera powotcha zinthu zimenezi mawigi amenewo. Chifukwa chani? Number 1, tingoyerekeza Ambuyesu akubwera kuti ndi tsiku la mkwatulo dzana kaya ndi wiki yatha masabata apitawo, amayi amenewa rapture inakatha kuvuta, sa anakatha osakwatulidwa. Azimayi onse akusungira zinthu zimezi zosapatulidwa zodesedwa za uchimo anakatha osakwatulidwa chifukwa chokuti akusungira zinthu zosapatulidwa, akusungira zinthu zosapatulidwa, akusungira zinthu zodesedwa, akusungira zinthu za uchimo. Ndithudi. Number 1. Number 2, tiyerekeze kuti mwa chisomo rapture sinachitike koma wamwalira munthu. Ukamwalira mzimayi ngati uli ndi zinthu zodesedwa zimenezi, zinthu za uchimo, zinthu zosapatulidwa zimenezi, uziwe kuti sungalowe ufumu wa kumwamba, sungalowe ufumu wa kumwamba, sungalowe kumwamba. You cannot enter heaven. Pa gate la heaven paja Satana abwera ndi ademon ake to claim zinthu zomwe uli nazo za iwowo, zinthu zomwe that belong to them, ngati mawigi, mawive ndi zina zotero. So sungalowe kumwamba utamwalira. Chabwino chomwe achitachi ndi chinthu chenicheni chomwe amenera kuchita molingana ndi Genesis 35:2 ndi 4. Makamaka verse 4, ningolenga verse 2 atiwerenge verse 4. Ndipo anampasa Yakobo milungu ya chilendo yonse inali m'manja mwawo ndi mphete zinali m'makutu mwawo, ndipo Yakobo anazibisa pasi pa mtengo wa thundu unali pa Sekemu. Yakobo anauza banja lake kuti ampase zinthu zonse zosapatulidwa, zinthu zonse zodesedwa, zinthu zonse za uchimo. Ndipo anatenga zovala, kaya anatenga mphete, anatenga milungu ya chilendo yomwe anali nazo, zonse zodesedwa anampasa Yakobo, zonse zosapatulidwa. Ndipo Yakobo anazitenga ndi kuzibisa pasi pa mtengo wa thundu unali pa Sekemu. Ndi chimozimozi ifeso azimayi ayenera kuchita zimenezi. Osangosiya kuvala mawigi, mawivi, ma cosmetics, machani, muzitenga muzipange destroy, muziwotche kapena muzikumbire pansi kapena mupeze njira yozipangira destroy, yozionongera. Amen.